A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Chairman Ablay, m be i kontoŋ na, i niŋ delegation o bee. N ka n faŋo la brother Mister Njie, Council of Elders, aniŋ fondinkewolu niŋ musoolu mennu bee naata futata jaŋ. Ali la futuwo jaŋ a ye n seewoo baake, kaatu tooɲaa la ali keta moolu kono mennu foloo ye n kumandi ko ali be futa la jaŋ. N faŋo maŋ naa sii, wo le ye naa tara niŋ wante Kulooroŋkoolu pareeta nuŋ juuna le pour ka naa futa n ma jaŋ. Aduŋ a kuwo ye n seewoo baake, kaatu hadamadiŋo, i mu moo dammaa le ti. Aduŋ moo dammaa le moo la booroo ti. Allah subhanahu wa ta'ala, ate le ka kuwo bee ke moo ye, bari a buka jii naŋ. A ka sababoolu le ke jee. So, niŋ i be bankoo kaŋ, i be patiyo kono, moolu ye i la kuwo je ko a kummaayaata i ye, i ɲanta i ye Ala tentu. Kaatu nte nene maŋ butu dii moo la alitolu kono. Kulooro kono n na bututu nene maŋ futa jee. Bari n na hadamayaa lem doroŋ, Ala ye kanoo dundi n teema, aniŋ lannoo, n bee la ɲaatonkoo la buuɲaa niŋ horomoo kamma, meŋ keta His Excellency ti Alhaji Ousainou Darboe. Kaatu n bee be wo la dimbaayaa koto. Jamaanoo be daama be deteriŋ, ali ye meŋ fo le, sunkaroo ka naa, kiyankoolu be boriŋ boriŋ, i be maaɲoo ɲinoo la jaŋ. I ye a loŋ ko i be faama la tilibula domoroo la. I be kulli wulindoolu ke la pour i se benda cunoo domo tiloo ɲaalamaa. Kaatu niŋ sunkaroo siita suutoo le ŋa kamma. Kiyankoolu, n ko nte maalu niŋ fata teema, n be jumaalu le muta la saa, wo le n na problème o ti. N be ɲinindiroolu la. Bari tooɲaa tooɲaa, detoo be keeriŋ. Nte kundiŋo kuniŋ, kulli naani, ŋa wo le attend. Nte kiliŋ. You know, so saatee wo saatee programme le ka tara siyaariŋ jee. So ali faŋolu la haajoolu fanaŋ bi jee. Ka wolu bee tu jee, ka motoo wulindi naŋ ka bo Kulooro ka naa fo jaŋ. A kuwo ye n seewoo baake. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Alfa Kallankewo fanaŋ tambindi ali ɲaato. Alfaalu be kuu wo kuu to, a ka a tinna n na jikoo ka lafa wo kuwo to. Alfaalu tambita kuu wo kuu ɲaato, Ala ka barakoo ke jee le, tiɲaaroo buka ke jee. Woto n seewoota baake, n be duwaa la i ye fanaŋ, i niŋ i la Council of Elders bee, fo Ala se ali mendiŋ ɲaato, siimaayaa kono, suturoo niŋ tankoo kiilaa horomoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ bee mu banku dookuwo le ti. N bee lafita bankoo le ye taa ɲaato. Wo le ye politikoo sama naŋ. Konnanteyaa maŋ a sama naŋ, haasidiyaa maŋ a sama naŋ. Pour bankoo la ɲaatotaa lem, jeeriɲaalu te kiliŋ na nak. Bari Saa Dawda Kairaba Jawara, a ye meŋ turoo fili jaŋ, wo leŋ. Moo wo moo i be daamiŋ i ye tara jee. Ŋa a miira kabiriŋ ŋa be demokarasii fasari la kiyankoolu ye, a ko niŋ meŋ maŋ kuu ke kuu te a la. Alfa Ba fo wonte. Bari n naata fo jamaanoo to fo moo kiliŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ a faŋ ke noo feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani dipiteyaa a maŋ a soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Peresidaŋyaa a tereema fintita a kaŋ, kaatu detoo le keta, moolu be Ousainou Darboe kanandoo le nooma, ka bankoo kanandi kaatu Ousainou leŋ julu bondiraŋ juloo ɲiŋ ti. Wo la kuwo buuɲaa le a tinna Adama Barrow keta peresidaŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le naata sii a ko, moo te kuma la ɲiŋ bankoo kaŋ, fo niŋ meŋ diyaata ate tuloo ye wo ye fo. Nte Mo Dudu Sabally ko m bawu lenke, n te a ke la bii, m maŋ a ke kunuŋ, n te a ke la bii, sooma n te a ke la. Nte te moo ɲaaɲini la ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ mu tooɲaa ti m be wo le fo la. Niŋ wo tooɲaa maŋ diyaa meŋ ye nak, i pareeta kuu wo kuu la, nte pareeta a la. M be wo loodulaalu to kunuŋ, bii m be wo le to, sooma m be tara la wo le to, insha Allahu ta'ala. Bankoo be tiɲaa kaŋ, ali ko moolu te a fo la. Bankoo be bulu jawoo to, ali ko n kana a suŋ n na suwo kono. M maŋ a fo rali dulaa faŋ jaŋ, ɲiŋ bentaŋo to jaŋ. N ko wo le to m be bankoo taa la le. A be bulu jawoo le to, ŋa a dundi bulu kendoo to. M maŋ a fo moo ye taa kidi sika, m maŋ a fo moo ye fitina ke. N ko fondinkewolu, ali ŋa duŋ moolu kaŋ niŋ i ye kacaa ŋa i dundi UDP, ŋa wo le fo. Wo dammaa le de. Wo le keta kasoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ wo leŋ kasoo ti, nte pareeta pour ka n siyo doŋo bee ke kasoo to. Bari ɲiŋ kumoo m be a fo la le, m be continuer la pour ka a fo ko moolu ye naa UDP, ŋa karitewo fayi, ŋa Barrow bondi jee, ŋa Ousainou Darboe ke mansa ti bankoo kaŋ. Nte Mo Dudu Sabally le ye a fo, aduŋ m be looriŋ wo le to hani saayiŋ. Hani step kiliŋ te a taa la kooma. N ko Adama Barrow mee koŋ, mee nente neŋ na, mee lasili fo n te a fo la, mee la musu neŋ, mee nte la musu neŋ na. I dookuuɲoo maŋ moo neŋ jee, n te moo neŋ na. Ali ko ali ye luwaalu mennu landi. M maŋ a fo ko m be wo luwaa tiɲaa la. N ko Adama Barrow, tapaleeyaa niŋ suuɲaaroo mee le mansakundaa kono. M be wo le fo la moolu ye pour moolu se fayi la, i ye karitewo fayi ntolu ye. M be wo ke la le. Commonwealth Games. British tubaaboolu ko i te visa dii la a la musoo la. Minister faŋo naata a ko nte le ye a taa bari m be kodoo seyindi la le. N ko wo mu suuɲaaroo le ti. N ko niŋ wo leŋ fondinkewolu ye mennu muta mobile kuwo la, aniŋ lansaŋ salaŋo la, i ye Samba Mile 2, i ye i bee fintindi, i ye moolu boloo sayi, a maŋ jari moolu ye prison soto. Bari bankoo ye ke ɲeebaa bankoo ti. Fuwaaroolu aniŋ meŋ la alifaalu meŋ place soto, ɲiŋ wolu ye kuu kuruŋo ke, i ye i muta, i ye i soroŋ. Bari i la ministaalu, ali a loŋ meŋ ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Suutoo talaŋ 2, talaŋ 1, niŋ i ko i be tambi la stadium maafaŋ na, niŋ Ala maŋ i deemaa, i la motoo be kasaara la. Dindiŋolu le ka duŋ motoolu kono, i ka fee a la. I ka moo doolu la motoolu taa, i ka i tampoŋ, i ka moolu tampoŋ, i ka i faa ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye dindiŋ meŋ muta, i ye i samba, i ye i arrest, somandaa, poliisoolu faŋo jaakalita le. I si naa i ko director diŋo le, minister diŋo, ali a bula. Wandi dindiŋo ye wandi diŋo faa jaŋ, wo baatara ye a la ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a samba Mile 2, ŋa a miira lookuŋ dantaŋ ne tara ke jee. I ye a bula, moo meŋ ye moo faa. Ala ko kitaaboo, anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal juruha qisas. Niyo i ye a faa, i ɲanta i niyo le taa la. Hani sariyaŋo te jaŋ, bari na luwaa bukoo faŋo ye wo sabatindi le. Waraŋ i ye i soroŋ. Bari moo ye motoo taa, a konoo le faata, a maŋ miirali doo soto, a taata tilimbaliyaa ke motoo la, a ye moo faa, i ye a samba police Mile 2, lookuŋ dantaŋ i ye a bula. Wo le ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ko tooɲaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko n te a fo la, nte ko n be a fo la le. Dindiŋ 66, feŋ laata a kaŋ, wolu le niyo kasaarata. Muŋ kamma? Tapaleeyaa meŋ be Doctor Samateh la ministry koto, Ministry of Health. Mennu ɲanta layisiinoolu mara la, pharmacistolu, wolu faŋo ka i la layisiinoo taa, i ka a dii tumarankewolu la, i ka booru keriŋolu dundi moolu la bankoo kaŋ, moolu diŋolu be faa la. Bii, niŋ moo be kacaa la ɲiŋ tilibuloo. Wala n na député doo, ŋa a jaabi bii social media. A ko a ka Barrow la minister doo le jayi, wo be dookuu kendoo la. N ko a ye ko, fo ɲiŋ minister meŋ, i ka meŋ jayi, fo wo maŋ tara Barrow la mansakundaa kaŋ, meŋ be moolu diŋolu faa kaŋ baŋ? N ko a ye jayi kuu de ɲiŋ de. UDP n ko wo le diŋo faata ɲiŋ lookuŋo. A la musoo le wuluuta, i ye a ke incubator kono, on and off kuraŋo faata, a diŋo faata. Generator, i be meŋ ke la lopitaanoo to jaŋ, miliyoŋ 2 te tambi a la. Bari miliyoŋ 40 Barrow niŋ a la ministaalu ye wolu le landi puru itolu kunu kumbaalu, niŋ itolu saasaata, niŋ i la dimbaalu si taa jaarabanta. Bari Gambia diŋolu fuwaaroolu niŋ naaki dookuulaalu mennu ye niyo laa Barrow ye, karteo fayi Barrow ye, wolu diŋolu ka faa, kaatu generator maŋ soto lopitaanoo to meŋ si moolu niyo tankandi incubator to. Wo le be keeriŋ bankoo, i ko nte Modou Sabally, n be a fo la bii sooma, n be a fo la inshallah. Coronavirus, kodoo meŋ dunta jaŋ miliyoŋ kemoolu, a bee kasaarata Doctor Samateh la ministry kono. Barrow faŋo la kisikisirilaa, Auditor General, wo le ye a fo. Barrow ko Doctor Samateh ye moo kende baa, i be dookuu kendoo la, continue. Ali ko n ɲanta wo tu la jee le, a ye tambi, a ye continue mansayaa la. Gambia fondinkewolu hani feeyaa dulaa maŋ a soto noo. I ko CAF ko nte na international game, n te a ke la noo jaŋ. Saayiŋ n ka taa mintoo le? Senegal. Ka taa international game ke Senegal, a maŋ ke Sadio la jamaanoo, a maŋ ke Yaya Jammeh jamaanoo la. Barrow le ye a samba naŋ jaŋ. I ko minister be meŋ be marariŋ wo ministry la, i ko i ka naa wo le londi Talib Bensouda fee. Kaanifinkoolu, fo wolu ka i ɲaakuu talaakaanoolu la baŋ? Fo kaanifinkoolu, i be Talib Bensouda bula la jee le, a be dookuu kendoo meŋ na, i ka taa karteo fayi Bakary Badjie, wolu be wo ke la le baŋ? Stadium manager, meŋ ka wo stadiumoo manage, Barrow ko a ka naa wo le londi ntolu la ɲontaŋo fee, Rohey Malick Lowe, Buur Banjul. Fo Banjulunkoolu, wolu ka i ɲaakuu talaakaanoolu la baŋ? Fo Banjulunkoolu be Rohey Malick Lowe tu la jee le, i taa karteo fayi Ibu Faye ye baŋ? Gambiyankoolu maŋ sii noo, n te sii noo la. Foday Danjo be dookuwo meŋ na URR, ŋa a je le. A ye saloolu ke jee, a maŋ moo ɲininkaa butuuti la. Barrow ye naamoo laa saloo kaŋ, ka moolu joorindi puru i ye saloo kuntu. Boloŋ kono hani motocycle i ka meŋ joo nuŋ layisiinoo, i ye a lafaa le siiɲaa fula fo saba hapoo la. Moolu maŋ i la haadamayaa faŋo ke noo Barrow koto. Barrow ye hadamadiŋolu toora, a ye fondinkewolu toora, i be moolu deport la luŋ wo luŋ. Hani jinoolu, Adama Barrow ye i toora ɲiŋ bankoo kaŋ ne, kaatu i ye n na wuloo bee le tiɲaa, aniŋ wuloolu niŋ wulumbaŋolu, ŋa a miira jinoolu ka sabati jee le, kiyankoolu, ali se kuwolu seneyandi, i ye a loŋ ntolu la badi maŋ siyaa jee. Bari hani jinoolu Barrow ye i toora le, nte le ye a fo. Ka n na baa janjaŋo bee tiɲaa, ka essence o taa ka a boŋ Mandinari niŋ Banjul teema, essence maa tuloo, heavy fuel oil. Bosoolu niŋ ɲewolu faŋo, niŋ i be a domo la saayiŋ, i si a kuu, a ye seneyaa, a ye a fajindi kuu. Ɲiŋ ne be ke, a maŋ ke politiko moolu te a fo la, nte be a fo la le. Fondinkewolu niŋ meŋ buloo laata cocaine kaŋ, ɲaamoo kaŋ, bags kiliŋ ye i soroŋ. Cocaine container ka naa jaŋ, i ye mennu tuumaa la, hani saayiŋ i maŋ moo kiliŋ soroŋ. Ŋa kibaaroo soto faŋ, i doolu bi jee, i ko wolu borita bankoo kaŋ ne, i bi jaŋ. I ka duŋ mansakundaa motoolu la, i ka i escort, i ka duŋ ka finti puru moolu kana a kalamuta. Wolu le be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko moo te a fo la, nte be a fo la le. Woto yaamaroolu meŋ be ke la wo le, mansakundaariŋolu la karte fayoo, n kana ɲaa tiliŋ wo la, UDP la tombondiri moolu, ali bee, ali ye i bee loŋ ne. Haa. West Coast, ali be wo le to, a keta dinkiraa ti meŋ kummaayaata, dulaa bee kummaayaata, bari i ye a loŋ ntolu le be mansayaa la, ɲiŋ mansa local government jaŋ. Rohiloo leŋ incumbent ti, Barrow ka naa meŋ londi wo leŋ opposition ti. Talib leŋ incumbent, ate le be siiriŋ. Bakary Badjie meŋ ka naa, ate leŋ opposition ti. Ɲiŋ faŋo maŋ ali kawaakuuyaa baŋ? Hani URR, Barrow ka naa meŋ londi jee, wo leŋ opposition ti. Mansa meŋ ka ke opposition ti. Tooɲaa, tooɲaa, karteo fayita meŋ ye December tambila 2021, woto saayiŋ a ko ite le ko, haa, meŋ mu mansa ti, ŋa a loŋ ne. Barrow le ka naa oppositionyaa la de, ɲiŋ karte fayoo. Wo le ye a tinna n ko Taliboo doolu, a maŋ ke i bee ti de. Mennu ka a fo ko ka mansa soo, a maŋ beteyaa, i ye a fo Adama Barrow ye taa State House, delegationoo ke, i ye a fo a ye ko a kana moo londi, kaatu ali ka naa oppositionyaa la. Woto ali ŋa karteo fayi n na moo kendoolu ye, Yankuba Darboe be jee le, ali la ward councilorsolu be jee le. Ka bo Kartong ka taa fo Kallaji, Barrow hani siiraŋ kiliŋ a maŋ ɲaŋ na a soto la. Aduŋ niŋ a ye a soto doroŋ, i si a loŋ ko n faŋo la sootaaroo leŋ de. Kaatu hani NPP, ali maŋ Salif Kemo Barrow la diyaamoolu moyi baŋ? Barrow mu janfantuŋ baa le ti de. Salif Kemo Barrow a ye kuma wo kuma fo, tooɲaa le, nte le ye a seedeyaa. Mennu ye ɲiŋ NPP fondement, Barrow ye wolu le paduudu ko duuta toliriŋo. A ye wolu tanoolu taa, a ye i dundi State House. Meŋ diyaata wolu ye, wolu le ka taama ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bii. Haa, bari solution kiliŋ ne be jee. Democracy. Constitution ye semboo meŋ dii n na ɲaɲanto, ŋa diyaamu ɲoo ye. Buuɲaa kono aniŋ horomoo. Ŋa ɲoo neenee. Ɲinindirilaa, i ka neenee doo le ke. Ŋa ɲoo kaŋo ŋaɲaa. Moolu ye duŋ n na UDP, ŋa karteo fayi ward councilorsolu ye, wo le foloo bi naa. Niŋ a bota jee ŋa continue chairman, mayor la karte fayoo. Aduŋ Brikama dookuwo be alitolu le bulu de. Tiɲaaroo meŋ keta area council, meŋ keta Brikama, a maŋ ke dulaa to. Haa, kuu ɲewondiŋo meŋ keta Brikama, a maŋ ke dulaa to. A maŋ jari ŋa neŋo laa bee kaŋ. Musoolu be bataa meŋ na marsewo to, i ka i la kodoo bondi, i ka tara waafiloo la suntukuŋo to. I ka i la naamoo joo, i ka taa marsewo to, suntukuŋo to, i ka taa i la domori feŋo saŋ jee le. Waaye, jumaa le soolata puru ka taa karaŋ tubaaboolu la university, puru ka dulaa seneyandi? Sirifoo Sonko maŋ wo ke noo, ali be kartewo dii la a la le baŋ? To ŋa a loŋ ne ko West Coast Yanks Darboe gaɲeeta jee le, bari n be intensive campaign le ke la. N ko UDP mennu be jee, be jee le. NPP mennu be jee, i nimisata le, i maluta le, i te wuli la noo i ye i faŋ samba naŋ. Ali bi ite i nooma le, bari i ko sika feŋo fanaŋ buka balaŋ. Ali bi ite i nooma le. Ali niŋ i ye kacaa. APRC mennu be jee, niŋ i ye kacaa, wolu ye dookuu laa la dookuwo je le. Ɲiŋ meŋ naata a be tiɲaaroo la, ite lafi la puru a la moolu ye sii. Ali niŋ APRC ye kacaa. Doyinkoolu, ali niŋ i ye diyaamu. GDC, ali niŋ i ye diyaamu. House to house campaign leŋ de. Moo kana a tu jee. Ali kana a fo ko ali bi taa UDP nkoolu, hani NPP nkoo be daa wo daa, nte taata ɲoomi siiɲaa fula, niŋ n futata n ka foloo itolu le ma. I ko n ɲe ko n be kartewo fayi la ali la moolu ye le. A maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti. Woto ɲiŋ house to house campaign a kummaayaata, n kana m batu fo ŋa a fo ko UDP bi naa rally la jaŋ. Nte bi naa Kuloro le de, baawo wo be ke la celebration le ti, kaatu ŋa a loŋ wo be a tara Kuloro, ali ye jee fita. Kereŋolu hani huu kiliŋ i te a soto la i be duŋ na daameŋ. Wo koyita m ma le lew. Haa, Kuloronkoolu, ali la dookuwo, wo koyita le saayiŋ yaamari sindoo, ɲiŋ rally niŋ meetingolu be n bi naa. Aduŋ n be a kata la Gambia banku wo banku n be n siŋo loo la jee, inshallah, as campaign manager. Bari n lafita le janniŋ n bi naa, house to house campaign wo ye seneyaa set. Haa, niŋ n naata ŋa kereŋolu tuubindi, i ye duŋ patiyo kono. Mennu maluta jee naŋ, n kana i forcer, i ye a loŋ keebaa malu naŋ ka naa ka a fo banta waatoo ŋa ɲiŋ fo i ye le, wo fanaŋ maŋ sooneeyaa de. Doolu bi jee ali niŋ wolu be kacaa la le. Hani i maŋ naa n na rally dulaa. Karte fayi luŋo i ye a fayi n na moo kendoolu ye baŋ. Niŋ ŋa wo ke, woto le n be bankoo taa la. Haa, ŋa a dundi bulu kendoo kono, meŋ ka a tu moo wo moo be londimoo wo londimoo, Alhaji Ousainou Darboe a laata wolu la, a jikita wolu la, wo ward to, wo city to, wo municipality puru ka a londi jee. Niŋ ali ye kartewo dii wolu ye, ali ye a dii Ousainou Darboe le la. Wo le be a seewoo la. Haa, alfaa wo alfaa, i diŋo la barakoo, a la ɲaatotaa, wo le faŋo ka ite faŋo seewoo. Woto n na ɲiŋ sindiri moolu bee, Ousainou Darboe la kuwo jarita moo wo moo ye, puru i ye mammaŋo ke, i si mammaŋo ke i la ward councillor ye, i si a ke i la mayor ye, i si a ke i la chairman candidate ye. Ŋa kuuroo ke kuuroo ye koyi lew, kaatu m bee le sonta hani tubaaboolu mennu be siiriŋ jaŋ. I ye a loŋ ne ko suuɲaaroo le keta December. Puru ka wo kuwo seneyandi naŋ, wo leŋ landslide victory ŋa wo dii UDP la ɲiŋ local government election meŋ ka naa. Aduŋ ŋa a loŋ ko Kuloro te tu la kooma. Woto m be ali tentu la, m be ali jayi la, ka naa futa m ma jaŋ. N na buloo ŋa a miira a tambita saɲi, ŋa kari kiliŋ na le saayiŋ. Bari luŋ wo luŋ moolu si naa. Luŋ wo luŋ koolu si naa. Nte maŋ Gambiyankoolu, maŋ feŋ soto m be ali joo la meŋ na de. Bari Barrow m be ɲanta duwaa la, way, n na darajoo lafandi baake le. Woto n si n na brother Lamin Komma, a be America ɲaa wo ɲaa, ŋa a loŋ a la miiroo bi jaŋ ne. A la kuwo ye n ɲaabo baake, Lamin Komma, Minnesota lem. M be a tentu la, m be a jayi la, aniŋ UDP diaspora bee, N seewoota baake puru ka delegationo soto jaŋ, ali la banku kummaa baa, ali la taarika banku baa Kuloro, aniŋ Tunjina. N be duwaa la ali ye, ali naata kayira, ali se muru kayira. N na natoo mu meŋ ti, ka landslide victory soto ɲiŋ local government election to. N be duwaa la fo Ala se wo fanaŋ ke, fo Ala si Alhaji Ousainou Darboe, a si a meŋ dii n ɲaato. A ye a harijee jaata kendeyaa la, aniŋ suturoo niŋ tankoo, aniŋ party ɲaatonkoolu bee. Fo Alhaji Ousainou Darboe, n si a mansayandi, a ye ke President of the Republic of the Gambia ti. A ye ke n bee ɲaa la, niŋ bankoo niŋ jamaanoo bee wati kiilaa horomoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Ala baraka. Saama baake UDP forumoo moolu bee, ali baadiŋma Ibrahima Sane le ka diyaamu. Tiyasene Mandinkoo, a diyaata mee, nte mu Tiyasene Mandinkoo ti. A kuyaata mee, nte mu Tiyasene Mandinkoo ti. Hani Barrow niŋ a kuyaata a ye, waraŋ a diyaata a ye, bii a ye Mbahaloo ke kondoŋo ti, a niŋ a la Mbahal cabinet ye a domo. A ko a be nte le torotoo la, a ye n bula a la jifoo kono, n ko a ye nte maŋ waramboo sii. Bari n fanaŋ warata jifoo ti le ko. Jifo n warata wo le ti. Haa. Ntelu tambita ɲaaɲiniŋ kuma fo la moo ye le, surtout ko i be bankoo la palaasoo to. Ka ɲaaɲiniŋ kumoo fo a ye ka feŋ soto, wo feŋo ntelu faata wo la le. Haa. Bari n lafita meŋ fo la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa Barrow la wulu tuurutoo doomoyi le, Luciano. A be finti kaŋ, a be a buloo bula kaŋ a daa kono. A be foono kaŋ. Bari ate maŋ a loŋ a be a faŋ foonondi kaŋ ne. Ate le ye a kendi bii, n daa be sii la Sirifo Sonko ma Brikama de. Ate be kunuŋ a be par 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 la audio to tareŋ. I ka a miira ne maŋ a loŋ toronoo fenkoo noto meŋ. A buka a la a be a taa daa, a buka a la a be a boyi la daa, a maŋ a ko UDP, wo ko chairmanolu mennu be bankoo kaŋ, a be wolu kaŋ. Miŋ wolu ko wolu be corruptiono meŋ. Gambia be diyaa la, suŋ be a fo la loo ye ite mu suŋ ne ti. Suŋ, meŋ ye a loŋ ko bee ye a la suuɲaaroo loŋ. Wo fanaŋ be moo doo kumaŋ na, wo be a fo kaŋ wo ye ite mu suŋ ne ti. Bankoo be diyaariŋ, suŋolu bee la suŋ. Wo mu Barrow ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i ye a loŋ Luciano ate maŋ a loŋ. I ye a loŋ niŋ a ye suŋ kumoo fo, moo bee hakkiloo ka Barrow le ma. Kaatu wo le mu suŋolu na suŋ ti. A niŋ a la ɲiŋ mansakundaa. Kaatu wolu ka ɲappi bankoo la kodoo kaŋ ne i te a taa la. Aniŋ i ye dunoo laa bankudiŋ kaŋ forcé i ye a joo, bankudiŋ buka a loŋ kodoo ka ke daameŋ. Foloo foloo airportoo to. Wo kodoo ka duŋ daameŋ moo maŋ a kalaŋ loŋ. Basse la ɲiŋ birijoo, ka Basse la yiriwaa tu Basse la area council bulu, i ye moolu londi jee, mennu ka a kani, moo maŋ a loŋ i ka a kodoo samba daameŋ. Covid kodoo naata ɲiŋ bankoo kaŋ, Barrow niŋ a mansakundaa ka a talaa. Kemoo kono i ka luulu dii bankudiŋolu la, i ye 99 bee talaa. I be a fo la le lopitaanoo to, kodoo meŋ ɲanta naa, i be a fo la le i te a baŋ na fo la, baawo Barrow ka tara domodulaa ɲiniŋ. 35 million dunta First Lady la kontoo to. Niŋ doo funta wo ko teŋ, Barrow faŋo funta a fo teŋ. I te a loŋ na kumoo be miŋ to. Bari, I mean, n be meŋ fo la Luciano ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, a be ɲiŋ minnu bee fo kaŋ, wolu bee yiriwaa ke la moo le ti de, si Romatek. N ko a ye Mister Romatek, Brikama la chairman. Bari a buka wo taa fo de. A be kalasi kalasi tantoo. A be mennu jalayi kaŋ, wolu bee ye a kata Sirifo Sonko ti. Sirifo Sonko te feŋ, a la Mister Romatek. Wo te tafasi la Brikama. Brikama niŋ i be a fo la bii, woto be ɲayira kumbaliŋo la. Kodoo meŋ ka duŋ Brikama. Bari Sirifo ye a taa bee ke kuntaŋ yaaraŋ niŋ tulundaŋ ti. Barrow be buloo kosi kaŋ, ali be buloo kosi kaŋ. I maŋ a je, ite foota kumoo la, i be meŋ fo la, i naata i ko moo la, ali funti, ali ye Sirifo neni. N te a neni la, bari n si a la barakantaŋyaa niŋ a la katabaliyaa fo i ye. Ite faŋo ye a moyi, Sirifo fanaŋ ye a moyi, Barrow faŋo ye a moyi ko ali maŋ baraka. Ali te ɲiŋ bankoo samba noo la niŋ a maŋ ke suuɲaaroo ti, ka a daa muta Barrow la, biriŋ cuku fo cak. I ye a loŋ mennu ka tara a fo la i be Barrow faŋo jenkendi la karoo la, Barrow le mu suŋ keebaa ti. I ye suŋ faa si a laa jee, wo fanaŋ mu suŋ ne ti. Meŋ ka semboo dii suŋ na, suŋ ne mu. Meŋ niŋ suŋ ka kodoo talaa, suŋ ne mu. Meŋ ye suŋ bula suuɲaaroo la, wo fanaŋ mu suŋ ne ti. Meŋ ɲaa be suŋ la, a te i waaɲaari la, wo mu suŋ ne ti. Bii bankoo be koleyaa meŋ kono, Barrow niŋ a la ɲiŋ gurupoo moolu le naata. I ye a loŋ moolu ye a meŋ be mansakundaa bulu. I maŋ kaɲe de. Bari itelu be siriŋ jee moolu ke jee mansakundaa, ɲinnu mu juburulaŋ ne ti. Haa. I te soo suka la. I te soo bula la. I bi teŋ ne. Haa. I te kuu bo la moolu kaŋ, i te bo la jee, i bi teŋ ne de. Haa. Wo le ye a ke niŋ i ko cakasi, baloo la wulu ɲaamaatoo le funtina, i be waw, waw, waw la. Because wolu daa be wawondiroo le bulu. Wolu daa le i be baluu kaŋ wo le la. Haa. I faŋ ka a fo moo le kenebaa to, ate niŋ tooɲaa, tooɲaa, siloo filita a ma le. Bari niŋ i funta audio to, niŋ i ye i moyi, i ka a miira wolu be diyaamu kaŋ duŋ Gambia doolu to, niŋ Gambia meŋ niŋ i bee be a kono wo te. Bee ɲaa meŋ na taabuloo kaŋ, i kari i ɲaa kaasi, i buka a fo. Ŋa a fo ali ye le. Duniyaa palaasi moo sii, ali kana jooyaa palaasoo ye. Ali kana jooyaa ɲaatonkoo ye. Ko palaasoo le be ali bala, tooɲaa fo ɲaatonkoo le, niŋ ali baayi ali niŋ Ala ye tu. Ɲaatonkoo makaamatiyolu ka bo moo koto le. Mansakundaa ka bo moo koto le. Bankudiŋo ye i ke jee luŋ doo i be bo la jee le. Bari niŋ Ala ye i ke jee a buka i bo jee le. Wo le la niŋ ali be loo la handiboo kono, loo tooɲaa kaŋ, ali tooɲaa fo Barrow ye. Ate niŋ bankoo samba kuŋ kaŋ. Ɲiŋ bankoo te taa kuŋ kaŋ. Niŋ moo wo moo funta i ko ɲiŋ bankoo bi taa kuŋ kaŋ, ite be Gambia doo le fo kaŋ. Wante feŋ doo le be ite diyaamundi kaŋ, meŋ niŋ moolu daa te kiliŋ ti. Bari Gambia bii maa, moto kotoo loŋ bi taa niŋ paaneeta i ye moolu ɲoriŋata. I ye a loŋ ntelu be batu kuluŋo ne kono, a ye n fayi moto ko silaŋ moto paane, niŋ a paaneeta niŋ i ye n ɲoriŋata ŋa taa loo ɲaato. Ɲiŋ te ɲiŋ bankoo samba la. I ye a loŋ bee ye a loŋ ne Gambia Barrow maŋ kaɲe. Illegally, i ye a sindi moolu kuŋ na semboo to. Wo luŋ doo ye n kumandi, a ko n ɲe n ka kara fo Barrow maŋ kaɲe. N ko he, bari i ye a miira Barrow faŋo be a fo la n te kanoo fo baŋ soko ye tee? N ko i ye a miira Barrow faŋo be wo fo la n te soko ye tee, ko n kana a fo a maŋ kaɲe? Hani waatoo deteta ɲaa wo ɲaandiŋ. Hani n be laariŋ laaraŋ ne kaŋ, saata laaraŋ ne kaŋ. N be Ala daani la le janniŋ ŋa faa, ŋa wo fo noo bankoo moolu ye ka a fo ɲiŋ meŋ be ali kunna a maŋ kaɲe. Wo be diyaa la n ɲe baake. Haa. Hani n be laariŋ faa laaraŋ ne kaŋ, janniŋ Ala ye buloo sii n ma. Waatoo deteta ɲaa wo ɲaa, n be a daani la le. A ye n bula ŋa a fo moolu ye ko Barrow maŋ kaɲe, a ye suuɲaaroo le ke, a siita semboo to. Aduŋ a te ɲiŋ bankoo samba noo la. Hani wo koolaa Ala buloo bi naa laa la n ma, n ko a ye wo be diyaa la nte la. Haa. N ko a ye n ko n be Mandinka kaŋ doo le fo la. Bari niŋ ŋa wo fo ali si a fo n be neniroo la. Haa. Bari musoo le ye nte fanaŋ wuluu de, aduŋ nte maŋ ke jiitoo ti. Wo le la n ka a fo moolu ye ko Barrow maŋ kaɲe. A ye a faŋ sindi semboo to. N bee ye a loŋ ne IEC illegally, wolu le ye Barrow sindi semboo to. I ko, ŋa suŋolu buloo muta ŋa i samba kiiti kuntilaa la puru i ye kiitoo kuntuŋ niŋ suŋo teema. I ko, hani, biriŋ ŋa suŋo muta, n maŋ taa a fo suŋo ye ŋa i muta suuɲaaroo la. Haa, m maŋ a loŋ duniyaa daa wo daa niŋ nte biriŋ m baa ye n wuluu, n nene maŋ meŋ moyi, i ka wo le moyi Gambia. Bari i ye a loŋ wo joojoolu minnu be jee, wo te Gambia joo ti, wolu mu Barrow la joojoolu le ti. Haa. N karanta le, mu feŋ aniŋ Ala ɲaa silaŋ te kiliŋ ti, wolu maŋ sila Ala ɲaa. Wolu silata sembetiyolu ɲaa meŋ ye i sindi semboo to. Bari ali niŋ meŋ bee be semboo to, ntelu silata meŋ ɲaa wo mu Ala ti, niŋ a ko luŋ meŋ, niŋ a ko ali la luŋ meŋ, ali lippa luŋ meŋ, mba ali muta luŋ meŋ, feŋ te bo la a la. Sembe buka sembe kanandi wo to. Haa. Sembe te i maarii la, jooraŋ te i bulu meŋ be i kanandi la niŋ Ala ye i muta luŋ meŋ. Niŋ i be kuu wo kuu to tari Ala ye je. Niŋ i ye moo muta wo ka bo i koto, bari niŋ i ye Ala muta, Ala buka bo moo koto. Wo le la n ko niŋ ali be sembe la, ali sembe Ala la. Barrow te ɲiŋ bankoo samba noo la. Barrow ye a loŋ ne ko Gambia faliŋ waatoo, ka Gambia duŋ duniyaa bulu katabake, Ousainou Darboe niŋ a la tiimoo le ye wo ke. Moo wo moo balanta, bari i jiibee biriŋ i bota semboo to, feŋ ne taanoota baŋ? Gambia be daameŋ bii, m be ɲeŋ kelendiŋ ne foloo. Doolu be a ɲori kaŋ ŋa boyi, doolu be a ɲori kaŋ ŋa loo. M be wo tembe daa. Wo luŋ Alhaji Musa Mane lamoyi Ɲancoo. A la radio to mennu be kumandiroo jee, i be meŋ bee fo kaŋ Gambia kuwo to, wo le mu tooɲaa ti. Bari m buloo faata Gambia senelaa la, Ala baraka, ali bee diŋ kende. Ali bee tiya sene Mandinkoo, ali bee kutu tee la. Baroo be bankoo kaŋ, feŋo daa be selesele la. A ka a ɲaa ka a si wo la, a ka bankoo moolu jiibee ka a fo wolu ye a so i la tiyoo la, kaatu wo mu wo ti. Aduŋ niŋ i ye tiyoo waafi, i ka taa feŋ ne saŋ miŋ be marseeroo daa be kuyaariŋ. I ye a loŋ, n ka jaakali moo doolu la, melu ka a fo ko, hani melu ka dookuu Gambia, wolu daa ka kuyaa, i daa be kuyaa la le. Melu ka naa, niŋ i ye wolu daa kuyandi. Meŋ ka dookuu, niŋ i ye wo waafi, meŋ naata i be wo le saŋ na. Muŋ ne keta i be meŋ dookuu kaŋ, i te a daa kuyandi la? Niŋ kamma meŋ naata i fanaŋ si a soto. Kaatu niŋ i ye tiyoo waafi, i bi taa maanoo saŋ na. Tiyaboo to kiliŋo bee niŋ i ye wo waafi, i te maanoo soto. Niŋ maanoolu be sele la, muŋ ne ye a tinna tiyawaafulaalu te i la tiyoo selendi la? Ali n kana ɲoo tooɲee. Ali a fo Baroo niŋ a la mansakundaa ye barkanta i ye a bula. I bo talaw talaw la moolu la bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo maŋ ke i taa ti. M bee le taa mu. Bari meŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ali la tii samaa sene feŋo niŋ ali la samaa sene feŋo, a baraka te moo faŋ na. Ka a fo niŋ ali maŋ ali la tiyoo waafi m, ali te engrais soto la, wo barkoo te moo la. N ko engrais meŋ ka naa bankoo la, ali la kodoo le a ka saŋ wo la puru ka a dii ali maakoyi. Niŋ a naata ali ka a saŋ ne, ali ye kodoo duŋ bankoo la keesoo kono. A baraka be jumaa la ka a fo ali ye ko niŋ ali maŋ tiyoo waafi? A baraka te moo cuku, biriŋ cuku fo cak. A baraka te moo la ka a fo niŋ moolu maŋ tiyoo waafi mansakundaa ma, atelu te engrais waafi la wolu. Fo atelu le taa mu engrais? M be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka tara palaasoo to, aniŋ ka i faŋ ke ite le barakata moo bee ti, wolu te kiliŋ ti ko. Niŋ barkoo le mu, doolu be tara la santo le, i tara siiriŋ jee, niŋ barkoo doroŋ ne mu. Bari moolu la jiki feŋo, niŋ i ye a duŋ i bulu, niŋ i te jikoo maafaa la, a ka kara tara la bula la moolu la. Jumaa le bi jee, meŋ ko ŋa fenkoo moyi le, meŋ marata tiya saŋ na, m maŋ a loŋ minisita jumaa le, a be a fo kaŋ ko itelu be tiyoo saŋ kaŋ daa kendoo la. Atelu be bankoo kaŋ luŋ wo luŋ niŋ ali be ali faŋ la joo kafu la. Ali ye ali ɲaa ke a samaa senelaa ti. Wolu la tiyoo jarita meŋ na, ali ka ali taa saŋ na wo la. Meŋ diyaata wolu ko i be a saŋ na wo la. Ali ka wolu kuyandi a fayi. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko bandiyaa niŋ kodi talaa i be wolu la ɲiŋ bankoo, i be tuluŋ kaŋ bankoo la kodoo la. I maŋ a je ECOWAS ye a fo lookuŋ dama i ko Gambia daari tu lamunoo moolu bulu, i ye tewo siti, i ye i la bankoo samba ɲaato. Aduŋ i ye tooɲaa le fo, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Because niŋ i daa tuta moo bulu, i be tara la a la jifoo le kono. Niŋ i la a ke niŋ ntelu la patiyoo niŋ Baroo maŋ taa. Tooɲaa, a bi naa semboo to ntelu le ye a faasaa, aduŋ wo maŋ ke hani tili kiliŋ. A nene maŋ ke ntelu fee. Bari niŋ i niŋ moo ye tawoo taa, ite ye i taa timmandi. A tuta ate le bulu, a be meŋ ke la. Bari a si a tara a la julu te ite la, ntelu ye n taa ke le. Haa. Aduŋ na Gambiyanoolu laahidi meŋ na, wo le mu ali m maakoyi ŋa falindiroo ke, ŋa wo ke le. Ŋa meŋ sindi, sindiroo le be n kaŋ, bari kututewo be ate faŋ ne bulu. Niŋ a maŋ kututewo be ate le bulu jee. A be ko musoo ye deŋ wuluu, i ye a kuluu, i ye a meŋ, i ye a tilindi siloo, niŋ a futata temboo doo to. Silaŋ ite ye i taa ke de, a too tuta ate le bulu. Niŋ a maŋ kututee noo, wo be ate faŋ ne bulu jee silaŋ. Wo le ye a ke n ka a fo banko. Wo le ye a tinna n ko moolu ye ko Gambia doo le bondoo siita. Jawara wo le Gambia bondi le. Usenu wo le Gambia bondi. Saayiŋ ka Gambia bondi bandi kafoo bulu, wolu tuta jee. Wo le ye a ke Ala niŋ tiimoo NPP, wolu i dammaa ne be ɲoo la. I maŋ tara i tiliŋ kaŋ ɲoo ye, aduŋ i maŋ tara siiriŋ tooɲaa kaŋ. I be bitiŋ bitiŋ niŋ ɲoo ye, niŋ i be tu la ɲoo waaɲaaroo la. Bari wo maŋ fori daa muta foloo, wo be feŋ ne fo la ɲinaŋ. Bee be wo moyi la. M be meŋ fo la bankoo moolu ye, politikoo mu meŋ ti, wo le mu ali ŋa kafu ŋa marali kendoo tu n kooma, ɲiŋ ne mu politikoo ti. Ali ŋa kafu ŋa marali kendoo tu n kooma. Ali ŋa kafu ŋa banku kendoo tu n kooma. Ali ŋa kafu ŋa Gambia kendoo tu n kooma. Niŋ n maŋ wo ke, n diŋolu bi naa tu la joŋyaa la tubaaboolu bulu koteŋ. Bari bee bi naa niŋ kooma siloo le taa la, ka taa ɲinindiroo la banta la. M be wo ke noo la ɲaadii, wo le mu ali ŋa faranfansoo bo n dammaŋ teema. Diina kuu, sii kuu, ali ŋa wo jenkendi ŋa Gambia kuwo taa. Ko m mu Gambia kiliŋ ne ti. Moo kiliŋ meŋ be maraloo, ŋa a tontoŋ, a ye marali kendoo dii m bee la. Bii niŋ i bulata ɲaatonkoo nooma, i ko a ka kodoo le dii i la. Luŋ bi naa, a te a dii la i la. Hani i ka a soto a be talaa la de. Bari siloo ɲiniŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko ate ye a dii i la, a maŋ a dii i la, ite si taa noo. Ntelu be wo siloo le nooma. Wo le ye a tinna UDP 5 point agenda naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Doctor Ceesay wo buloo filita a siloo ma, wo ko 10 point agenda. Bari ŋa a la 10 point agenda filita a ma. Wo 5 point agenda, i ko, jaata kendeyaa kendemaa, m be wo dii la bankoo la, m be lopitaanoo katandi la dulaa la. Musoolu la niŋ bataa, ali a maŋ a tu la ɲe tindulaa. Kaatu i be doo niyo bondi kaŋ, ite niyo tu jee, ko booroo le ye manke, m be wo daŋ na nuŋ Gambia le. Education, wo loŋ dindiŋolu la karaŋo ti. Aduŋ samaa senoo, a be UDP la agenda kono, hani kutandi dookuwo m be a naati la le Gambia. I ye a loŋ kutandoo ka diyaa le, kutandi kulu wuroo. Wo ka diyaa n senewolu faŋ le. Faati kundankoolu niŋ karankewolu niŋ Siisee kundankoolu, Daraame kundankoolu faŋ, Jawne kunda, Kijeere kunda, la ilaha illallah. Wo tumoo niŋ i taata Ɲaakoyi. Maŋ too fo de, bari niŋ i taata wo saatewo to, wo loo karankewolu melu be wo to, aniŋ na Sonkunda karankewolu. Moo moolu noo kutandi kulu wuru meŋ na. La ilaha, wolu ka daa soomaa la le, siimaa la. Haa. I ye a loŋ i buka faa. Niŋ i ye je kiitaa la, niŋ kulliyo be saa ɲancoolu ye, i ye taa i ye n na suboo bee kafu ɲoo ma, i naa i taa. Bari i ye nte loŋ, nte niŋ i ka ɲappi ɲoo kaŋ ne, n ko i ye bii a ti taa. Haa. I maŋ tabiri noo fo jaba mereso. Haa. So m be meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, m batu ŋa n daa fita i la dumandi niŋ coomandi, bari silaŋ ŋa ɲine la. Baroo te ɲiŋ bankoo samba noo la. Ali ŋa nte wo siti bankoo kaŋ. Moo doolu bi jee, wolu te i je la fo i ye faa. Bari wolu hani Ala la kuwo i te i je la fo i ye faa. Moo doolu bi jee, wolu ye i je le i be i tawo kaŋ ne. Moo doolu bi jee, wolu maŋ lafi Gambia, niŋ Gambia la kayiroo naata, aniŋ itelu kuŋo la kayiroo, i be Gambia la kayiroo bloqué la le, i ye itelu la kayiroo taa. Bari moolu le be loo la ka a fo, moo doolu bi jee, niŋ i ye i bula wolu fee, i la koddaa ka tiɲaa le. Bari hani a keta i kiliŋ ti, ite wo siti. Luŋ bi naa i be bori na le sii kaŋ. Faniyaa ka mee dabari dabari la le, bari a buka labaŋ. Niŋ tooɲaa ye a bori luŋ meŋ, bee ka a fo le ɲiŋ keta ɲaadii le. Wo le niŋ electionoo meŋ tambita ŋa Barrow boriŋ. A seneyaata bee ma, duniyaa bee ma. IEC illegally, i taata Barrow kaɲandi, i ye a sindi, i niŋ Justice Department. I maŋ tooɲaa fo banku diŋo ne, i maŋ tooɲaa taamandi electionoo ɲiŋ to. Aduŋ i maŋ tara seeriŋ tooɲaa kaŋ jee, IEC biriŋ cuku fo cakayi bee. Bari Barrow maŋ kaɲi, wo le kamfaa ka tara Barrow la. Wo mu i la kamfaa ti jee, ntelu la suma fuu. Ntelu la haaju maŋ tara wo to. Niŋ i ye a noo i ye kamfaa. Bari ka i bula niŋ i ye tara niŋ bankoo tiɲaa la. M bee la bankoo. A bee fisa wo ti. Niŋ meŋ lafita wo le je la, wo ɲaa be tee la le, bari i te wo je la niŋ, ka Barrow bula jee a ye taa tuli na bankoo la. Moolu te wo ke la. Because ite te moolu boŋ noo semboo to, i ko meŋ ye bankoo tiɲaa. I ye sii semboo to, i ye i bulu baa buloo koo moo kiliŋo ti. Wo le fisa ite faŋo ti yaara faŋ. Bandii teeriyaa mu bandiiyaa ti. Kalabantee teeriyaa mu kalabanteeyaa ti. Suŋ teeriyaa mu suuɲaa ti karaŋ ti. Barrow mu suŋo ti a niŋ mansakundaa. I be moolu la bankoo la kodoo bee suuɲaa la i baa, i dammaŋ baa taa la, a jiibee. Barrow kunuŋ ŋa Kunuŋ ŋa Barrow je le a ye costume duŋ. Bari a be benniŋ baake. Bari m be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na kuma labaŋ. Ali ŋa nte wo siti. Politikoo, itelu ye a muta meŋ ti, aniŋ ntelu ye a muta meŋ ti, i maŋ ke kiliŋ ti. Miiroolu le be waareeriŋ. Aduŋ miiroo kono, meŋ ye meŋ noo n sobita wo la le. Bari m bee buloo tarata ɲoo kono le, meŋ keenoota. Aniŋ biriŋ UDP bota mansakundaa kono, meŋ maŋ keenoo. Aniŋ UDP be mansakundaa kono, Gambia be bulu jumaa to. Aniŋ UDP la bo mansakundaa kono, Gambia tarata bulu jumaa to. Aniŋ UDP la taroo mansakundaa kono, Ousainou Darboe niŋ a la moolu, Gambia bi taa kaŋ nuŋ mintoo le. Aniŋ booriŋo jee, Gambia be mintoo le. Bee ɲanta i faŋ ɲininkaa la ɲiŋ ne la. I ɲanta Barrow jaabiri la bere kesoo la. Ɲiŋ chairman electionolu mennu bee bi naa kaŋ bankoo kaŋ, kansuloolu. Ali ɲanta Barrow bali la bee la le saabu kamma. A ye laahidoolu mennu taa a buka i timmandi. A bi naa le kote de. Bari i ye a loŋ nte ka bankoo moolu le jalayi silaŋ. Bari moo meŋ faŋ haaɲita, Ala ye a waaɲaa de fo a ko. I ka a ye ko, bari i ye ɲiŋ fo moolu ye, moo ka ko. I ye a loŋ, niŋ i be palaasoo ɲini, i ka a bee le fo. Niŋ i ye a soto, i te wo doolu ke la. Ali ali tuloo loo de. So niŋ meŋ ka a fo ko ye ali moone la, a naata kuma doo le fo ali la bere kesoo duŋ ali bulu, nte ka a fo hani a maŋ ali moone. Kuu le ye a ke ali beroo fayi, wo maŋ beŋ, ali funtita ali be a jalayi kaŋ. Bari ali ye a loŋ ne a ye meŋ noo aniŋ a maŋ meŋ noo. Bari nte be meŋ fo la Gambiyanoo le, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa kafu, ŋa kambeŋ, ŋa n na bankoo bondi. N bota melu bulu nuŋ, n be wolu le bulu kote de. Baroo ye n cika, a ye n duŋ i bulu. I la miiroo a be moolu mara kaŋ wo le la. Bankoo be, juloo meŋ be Gambiya la bii, ite meŋ be a nooma, juloo be ite la le, a be i diŋo la. Bari i ye a loŋ doolu bi jee, wolu bii, wolu maŋ i diŋolu suula, wolu be baluu ɲimmaa le nooma. I diŋolu be tu la ɲaameŋ, wo te i la haaju ti, bari Ala be i cika. Wallahi n kaliita Ala la, luŋ bi naa, hani kani ŋa meŋ tara ali bulu, n be a buusi la ali la. Sika te wo la de. Ŋa meŋ tara ali bulu faŋ, Ala niŋ a mansa kundaa ko ali ye meŋ soto, n be a buusi la ali la. Bankoo la feŋ, moo te baraka la. I ye a fo ite bota a la, i tulu wo la. Moolu ye semboo buusi i la, moolu ye wo tu ite bulu. Niŋ meŋ ko miira Gambiya wo tiloo boyita, wo tiloolu boyita le. Saayiŋ niŋ meŋ ye tilimbaliyaa ke, ka tilimbaliyaa busoo sembe a la, ŋa naa a fo a kana ke kote. Because niŋ i ye a je ko kaari te a ke la kote, meŋ ye a ke wo kuu le keta wo la, meŋ doo sila te a ke la kote. Bari niŋ meŋ ka i faŋ neenee wo la, ko ntelu le bi jee ŋa a domo fo janniŋ ŋa waatoo baŋ. Wo la n kaliita niŋ waatoo banta, luŋ wo luŋ daa ntelu bota semboo to. Ntelu be tara kisikisi kafoo le kono. Kiliŋ kiliŋ, ka ali bee buloo muta. Hani ŋa meŋ tara ali bulu, n si a buusi ali la. Sika te wo la de. Niŋ meŋ kara i faŋ neenee wo la, i faŋ neenee, ali ali la buŋ ɲimmaa loo. Ali moolu la kodoo ti ali tula a la. Kiliŋ te tula ali maarii ɲolu wulu. Niŋ wo bayita wo ti, atelu le be a fututa moolu ti. Niŋ wo bayita, ali melu suuɲaa, atelu le barakata wolu ti. Aduŋ ɲiŋ mu n na bankoo ti, moo baa maŋ futuu moo baa ti ko n be semboo le to. Meŋ be semboo to aniŋ meŋ te semboo to, bee le kaaɲanta bankoo ɲiŋ kaŋ. Bankoo ɲiŋ, niŋ ali tuma n ye meŋ fo, niŋ ali be ɲaato, i maŋ ali ki jee, ali ye ali faŋ bannaayandi. I ye ali ki jee le, ali koomankoolu jiibee. Bankoo be ɲiŋ koleyaa to, ali be feŋo daa kafu la, loo atelu faŋ be ali la joo kafu la, ali be ɲoo doo la pademoo la. Ali ko banku diŋo, niŋ meŋ bi naa airport to a be a joo la, niŋ a funti la a be a joo la. Atelu ministaalu niŋ mansakundaa te feŋ contribute la, atelu buka soŋ feŋ joo la. Wo kewoyaa duŋ? N be semboo to le saayiŋ, n bukara taa la ali bulu le, ntelu ye a domo. Bari ntelu te a dundi la n na bankoo kunto. Ɲinnu niŋ meŋ ɲinnu kisi, hani taxi faŋ i buka a joo ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo meŋ ko airport o puru ye moolu kaniŋ, puru n fanaŋ ŋa n daa duŋ yiriwaa to, niŋ n bi taa la n bi naa jee. Itelu ka balaŋ ka a joo. Saayiŋ ntelu niŋ kuu mu ntelu ka n na kodoo kafu ɲoo ma le ŋa a dii i la. I maŋ a fo moo le fanaŋ kodoo ka duŋ daameŋ. Gambia ɲoo kewoyaa baa le bi jee. Bari a tuta ntelu bankoo moolu le bulu ŋa a jiibee n lafita Gambia jumaa le. Daa te a ke la de, jusoo le be a ke la. Aduŋ keebaalu la waatoo wolu ye a ke le, ntelu fondinkewolu le taa tuta jee. Kuma baa fo nafaa warata, bari kaaɲaŋ be a la le de. Keeyaa niŋ a tumoo siita, bee ka keeyaa bayoo le kara, keeyaa bayoo duŋ, wo waatoo le siita. Ŋa n faŋ dii n na bankoo la, niŋ a jarita ŋa n niyo dii n na bankoo la, ŋa banku kendoo tu kooma. Wo le waatoo siita. Wo le naŋ kana Baroo bula jee. Wo la moo moo ye je ɲiŋ tilimbaliyaa kuwo la, ɲiŋ elekisiyoŋo meŋ bi naa, ali waa ɲaari. Niŋ a be ke la kewo ti, ali ŋa ke kewo ti. Niŋ i ye kuu je keeriŋ daa meŋ lannatambi kuwo ti, maakaŋ bondi. I ye a yitandi i la a te ke la jee, ali waa ɲaari. Maakaŋ jumaa, a be maakaŋ meŋ bi jee, wo le mu i be a fo i waa ɲaari la le. Moo kana de, moo kana sila feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, wo tiloolu boyita le. Silaɲaa, ali faŋ le wo juloo kuntu, ali ko n te sila la n na bankoo kaŋ, kaatu m maŋ lafi sila la, ali ye Jammeh bondi. Silaɲaa te ɲiŋ bankoo kaŋ kote. Nte wo le soto, m be meŋ fo, ali ŋa nte wo siti. Ŋa n na bankoo bondi. Ala baraka. Ibrahima Sane. M be n na diyaamoo kumfaa la meŋ na. Karankewolu. Karankewolu. Kunuŋ i be n kaŋ, doo le be n kaŋ fo a ka a la audio kii n ɲe. I soŋo siyaata de. I mamakewo doo bi jee. Jaatoo, ite joo sari. Surumule be joo le. La ilaha illallah. I maaɲooriŋolu maŋ ɲiŋ, wala na maaɲoolu ka muske baalu niŋ maaɲoo bi naa kaŋ. Muske baalu bee ka a fo i faata maaɲoo la. Tooɲaa le mu de. Maaɲooriŋolu maŋ ɲiŋ, niŋ karanke keebaariŋo ne. Maaɲoo kolu muraadoo ti ɲaa. A ye maaɲoo doo le soto. Niŋ a bi taa wo yaa biriŋ somandaa, a ka baakoo siti saykuloo kooma. Radio ka tara jee. Bari i ka a miira a bi taa kaŋ luumoo to. Bari moo buka a laa niŋ radio ka taa de. A ka wo ke baakoo kooma. Bari maaɲoo, waatoo meŋ a futata a la maaɲoo ma, wo ye a bisimilaayi. A dunta jee. I ye a loŋ i siisoo meŋ sii wulu koora. Niŋ i la fadeŋ jamaa la karanke musoo futuu, i be pasi la. Ŋa a moyi, la waatoo siita, a niŋ a la maaɲoo dunta buŋ kono. La ilaha illallah. Moolu buka feŋ moyi banta fo karanke Kumboo. Ate be Kumboo la buŋ kono doroŋ. A be wuru la, Lemba la buŋ kono. Saayiŋ, moolu naata i ko muŋ ne be keeriŋ. A la musoo ka, ate le be Kumboo kaŋ de. A ka a fo a ye ko, wo ka a fo a ye niŋ i maŋ Kumboo bula i be jii la ɲiŋ laaraŋo to, a ka a fo a ye woto ŋa n dee le. A ka a ye ko, i ka muŋ ne, niŋ i maŋ Kumboo bula i be jii la laaraŋo to, a ka a fo a ye woto ŋa n dee le, n te jii la kote. Baayi niŋ i ye a je a ka a ye dee, a maŋ lafi jii la laaraŋo to. Wallahi. Nsenoolu te ke la. Nka nsenoolu te ke la. M batu ŋa ɲiŋ, i sooma ɲiŋ kiliŋo la niŋ somandaa.